Te acompañó el Cebocito, el perrito más famosito, ¿verdad, Cebocito? Sí, ¿eh? Y le tenemos una salchicha. Ah, salchicha, tenía rato que no se comía salchicha, ¿verdad, Julia? Yes. Otra salchicha. Otra salchicha. Otra salchicha. Ahora ya Otra salchicha. con cebo. Otra salchicha para el Cebocito. El perrito más famosito. Es el celosito. Es muy celosito. Ustedes también, cuando vean un perrito así, sin hogar, sin el apoyo de un humano, bríndenle algo de alimento. Ya no Una tiene de salchicha, cuando ¿eh? se perdió. Es muy común que todos los tengamos en nuestro refrigerador. Un pedazo de jamón, de chorizo, un huesito de pollo. Eso es lo uno nomás. ¡Cebocito! Ay, sus ojos le cambian de color amarillo, verde. Mira, mira, ay.